Tiosan ngruruh genah wisata, tim Cyber Pungli kaptiang mangda taler nyelehin pungli ring instansi pemerintahan. Santukan kantos mangkin katureksain kantun wenten pungli ring pemerintahan. Ring pungkuran puniki akéh OTT saking tim Saber Pungli majeng prajuru désa sané katarka pungli ring makudang-kudang genah wisata, yadiastun ring pamuputipun proses hukum kawaliang ring désa pakraman. Nanging parindikan punika patut kaanggén dasar mawinan pelaku usaha wiadin prajuru désa nénten ngawag makarya geguat sané prasida lempas saking hukum nasional. Ketua Komisi 2 DPRD Klungkung Komang Suantara maosang, penegak hukum kaaptiang mangda taler nyelehin lembaga pemerintahan, santukan praktek pungli katureksain taler wenten irika. Sakadi ageng retribusi pasar sané sering lempas saking dana sané ngranjing ring APBD. Pemerintah wiadin inspektorat kaaptiang sayan sering nyelehin ring lapangan saha sumeken nglaksanayang geguat sané wenten. Kalau kita bicara masalah pungli ini kan bisa saja terjadi di mana pun, termasuk di pelayanan pemerintahan saja, bisa jadi juga seperti itu. Seperti kebocoran ada di pasar ini. Kalau kebocoran di pasar atau di setiap pemerintah daerah di fasilitas umum, itu kan bagian dari pungli juga. Karena apa? Karena kebocoran itu kan ada oknum yang tidak menyetorkan kepada PAD, udah gitu melakukan langkah masif dalam artian berkelompok, berbagi, itu kan bagian dari pungli. Jadi Pemda dengan inspektoratnya juga harus lebih optimal saja mengawasi ini. Karena pungli itu bukan hanya di desa sesuai dengan apa yang sudah didengungkan luar, tapi di internal pemerintah daerah, bahkan di setiap OPD juga perlu dioptimalkan pengawasan. Harapan saya, Pemda nanti bisa melakukan sosialisasi maksimal berkaitan dengan OPD. Sayan akéhnyané prajuru désa sané keni kasus pungli, pemerintah kaaptiang tedun nyobiahang ring désa pakraman, sapunapi makarya awig wiadin geguat tiosan, mangda nénten lempas saking hukum positif sané wenten. Trimaja, Bali TV.